Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba lɛr liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi go̱o̱r kɔn ɔ dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ lɛr cuɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k ti bi kɔn kɛ liŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca kɛ lat kɛ jɛ. Lɛr nhiam banɛ ruac thi̱n, banɛ ruac kɛ kui̱ Kiir Mayardit, ca lat ɣöö jɛn cɛ jɛ kɛnɛ kuäär kiɛ Vice President Nyandeng, banɛ ruac thi̱n. Lɛr rɔ̱diɛn banɛ nyɔk mi lat kɔnɛ. Ca ni diaal kɔn ti la governor rɛy wec kä South Sudan ca kä cɔl kä Juba, banɛ ruac thi̱n lɛr mɔ. Lɛr rɔ̱diɛn banɛ nyɔk mi kuɛn kɔnɛ. Ba kui̱ Akobo Commissioner Pay Kuany, banɛ ruac kɛ kui̱dɛ, kɛ lɛr da̱ŋ diɔ̱k ti ti ɛ kɛn kɔn tin bi kɔn kɛ kuɛn ɛn walɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 19 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ban lɛr nhiam ban jɛ cu tok. Rɛy wec kä Juba, South Sudan, ca kua̱r diaal tin la governor, ŋäc kɔnɛ governor, kä state ni diaal ki state ni da̱ŋ wäl, ŋäc kɔnɛ South Sudan tëë kɛ state ni da̱ŋ wäl. Kɛn state ni da̱ŋ wäl ɛ tɔ, ca governor kiɛn diaal kiɛ kua̱r diaal in kɔn ti ruac kɛ state ni, ca kɛ cɔl kɛn diaal, kä ca kɛ cɔl ni kɛn bikɛ wä rɛy wec kä Juba, kä ca kɛ cɔl bä mɛni administrator da̱ŋ diɔ̱k, kiɛ kua̱r tin te kä tin lät bä kä piny kan, piny state ni. Jɔwä mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ, ko dee kɔn diaal dee kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ dee kɔn liŋ. Ɛn mɛn cual kɛ kɛ gua̱th ɛmɛ kui̱c kɔnɛ, duundɛ banɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c. You know, go̱r kɔn bi kɔn ti ti banɛ kɛ liŋ ɛ gua̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛ. You know, kɛn governor diaal ca kɛ cɔl bikɛ wä rɛy wec kä Juba. Can jɔwä mɔ, can i̱ go̱r nɔ bi kɔn liŋ ɛ gua̱a̱k. Mɛn diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ ruac thi̱n, Kiir Mayardit ɛn walɛ kɛ cäŋ 19 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ca lat ɣöö jɛn cɛ jek kɛ ciɛ Doctor John Garang de Mabior, cɛ jek kɛ Nyandeng ɛ la Vice President rɛy wec kä South Sudan. Cikɛ jek kɛn Nyandeng kä office dɛ, ɛ jɛn mi nɛn yɛn thur dɛ mɛ gua̱a̱th mɛ. Wa cikɛ jek, kiɛ ci Nyandeng cɛ wä kudɛ. Mɛn kulɛ di thi̱n, thur ni kɛ ca post ni, ɛnɔ kɛn ɛ ruac kɛ video, cirkɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëë ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti kua guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ wee jiäk kä Kiir Mayardit. Duundɛ ɣöö ca thur ti tin ca lat ɣöö ka̱n kɛ kɛ wal kiɛ thuɔ̱r kɛn wal kɛ cäŋ 19. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. Nyɔk ci kɔn ɛ bi guic ɛlɔ̱ŋ bɔn ɣöö dɔ̱ŋ dee ka thuɔ̱k kɛ thur ni bä dee kɛ jɛny bä. But go̱r kɛ jɛn ɣöö, ŋu bɛ lar in walɛ kɛ ɣöö mɛn tuɔɔk kä Kiir Mayardit kɛ jɛn ɣöö jɛn mi cɔl ɛ governor mɔ kɛ ɣöö wa jɛn cɔl governor mɔ, governor kiɛ kua̱r state ni diaal. Ɛnɔnɔ kɛn kua̱r state ni diaal a tɔ̱ go̱r kɛ kɛn ɣöö kɛn diaal kɛn state ni da̱ŋ wäl bi kua̱r bi wä rɛy wec kä Juba. Ɛn mɔ wä rɔɔdɛ laat kä Juba mi kuac kɛ jɛ thɛr ram ŋäcɛ. A cirkɛ mɛ ŋäc kɔn ɛnɔ ku kɔn ɛ suspect ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ Kiir Mayardit dɔ̱ŋ ci ram mi puɔl puɔ̱nydɛ. But ɛn walɛ ca lat ɣöö jɛn cɛ jek kɛnɛ Nyandeng, dɔ̱ŋ ɛ jɛn mi go̱r jɛn ɣöö ba na cɔl kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni kui̱c kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ but ca thur jɛ, dɔ̱ŋ dee ra thur mi wal bä kiɛ dee ra thur mi thia̱k thil ram ŋäcɛ but duundɛ ɣöö jɛn thur nɔmɔni mi guic yɛn mi gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɣöö cikɛ jek ɛn walɛ kɛ cäŋ 19 kä pay 5. Jɔwr diɛn banɛ nyɔk kɛ mi liŋ kɔn ɛ duŋ Akobo. Akobo commissioner jɛn walɛ wa dee jɛ ka̱m lat. Lo̱o̱ dee lat dee rɛ jɛ tuk ala Akobo commissioner ko cɛ ŋa̱c jɛ nuɔn walɛ cɛ wä, kiɛ cɛ wä kä muktab ko jɛn ni pan kä jɛ jɛn cɛ wä cɛ cop kä Jɔŋley, ca jɛ receive kiɛ ca jɛ lor. Ci ku duɔth ni ɣöö jɛn ba jɛ ka̱m ɣöö ci ji̱n kua kuäär, bi wä kä Akobo, bi ruec bi jɛ wä tok. Ɛnɔnɔ. Ɛ ram mi da̱a̱n ca kulɛ kuany ala kuäär kɛ ŋäc kɔn ni ɣöö jɛn wä jɛn kuäär mi te thi̱n wen, kuäär mi te kuäär kä mi nhɔakɛ lo̱ŋ bä ɛn ɛ tin kɔn tin te kä Akobo, duundɛ ɣöö kɛ ɣöö kɛn a rɔ̱diɛn liŋ dɔ̱ŋ jɛn kulɛ te kɛ ɣöö ba jɛ wä jɛn ni. Nɔ kɛ ŋäc kɔn ni ɣöö South Sudan kɛ jɛn gua̱th ma tëë rɛy rɔɔl ti ŋuan. Mi ci ji̱ ram kɛl kä party duŋ Kiir Mayardit la ja go̱r kɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ woc. Mi ca guic ɛn ɣöö bä ti kä party duŋ SPLA-IO. La mi ci ji̱ ram mi mɔ cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit la ja go̱r kɛn ɣöö ji̱n ci bi te rɛy kuäär kɛn mɔnɛ. Kɛn ti diaal kɔn ŋäc kɔn kɛ ti tini ni wen. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö mëë ca decision ëë ca ka̱n Doctor Gai Kok. Cɛ guic ɛn ɣöö mi wëë nööŋ ni raandiɛn. Alo jɛn bɛ naŋ rɛy wec kä Akobo bɛ rual bɛ thi̱n. So kɛ kui̱c mɔ mɛn cɛ lɛl. Cɛ lɛl jɛn ɣöö bɛ wut ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ i̱ Kueth Makuac. Ɛnɔnɔ ji̱ mith Kueth Makuac jɛ ramdan cɛ lat ɛn ɣöö bɛ la kuäär. Ɛnɔ ca cu guic ɛn ɣöö thil rual mi dee ben. Ci kuäär in nhiam ëëdan ëë ti kuäär ëë guic ɛn ɣöö okay. Mi ca la kuany ni ram mɔ ti thi̱n wän ŋäc kɔn ɛn ramdan la commissioner in nhiam Honorable Simon Pok Nyaŋ. Mëë cɛ guic ɛn ɣöö okay ca Kueth Makuac ca jɛ kuany la ramdan la commissioner kɛ ran SPLA-IO. Okay, thilɛ riɛk na ci lɛ rual kɛ kui̱dɛ. Cäŋ ni mɛn kɛn SPLA-IO kɛn Kueth Makuac kɛn kuany. So kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ci Honorable Simon Pok Nyaŋ cɛ rɔ cu woc wi̱i̱ kɔam, ci wut ɛ cɔal kɛ mɛ Kueth Makuac cɛ cu wi̱i̱ kɔam nɔ. Ɛn walɛ dee jɛ ka̱m kuäär mi ɛ ka̱m kuäär dee cu ka Akobo dee la dee jɛ tok. So jɛn da̱a̱n thi̱n. Jɔw mɛ jɛn da̱a̱n go̱r dee nyuak yɛ kɛl. Okay, jɔw diɛn mi go̱r dee nyuak yɛ kɛl. Kui̱ Par Kuol. Par Kuol wa jɛn ca jɔw nɛn cɛ wä kä wi̱c in cɔal kɛ ŋa̱t cɛ wä kä jɔw jɛ Kinshasa kä Rwanda. Ca la jɛn ca inɛn wi̱nɛ mi kua thuɔ̱k wala kac, but ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ca ruac ca jiɛɛr wec dɔ̱ŋ tëëkɛ mission mi wee thi̱n, but not yet kɛn kɔn confirm ni wä ŋu. Ɛnɔ nyɔk Lol Gatkuoth wa jɛn bɔ ca jiɛɛr wi̱c kä Juba cɛ wä kä USA. Ku lät ciɛ bar kɛn rodiɛn kɛ tin kɔn lat kɛ rodiɛn rɛy wi̱c, but kɛn kɔn kɛ confirm ɛ social media an tɔ̱tɔ̱n tin kɔn ɛ a post. A jɛn jɔwdan a go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛni ban nyɔk jɛ murdiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.